famosas que se ven en las nubes, que parecen copitos de algodón. Eh, Nada, por eso. No es por si se aparece un ovni por aquí. No, nunca sabe. Sobre todo se aparecen cuando la gente se la fuma, pero en este caso no creo poder verlos.
turbulencia artificial. Parecen unos algodones de azúcar blanco. Ahí hay un dinosaurio. Un Godzilla. No sé si lo ven. O un pato, algo así.
Estimados pasajeros, muy buenas tardes. Ya desde la cabina de mando les soy el capitán. Información de nuestro vuelo en el día de hoy. Estamos nivelados a 22.000 pies sobre el nivel medio del mar, altitud de crucero equivalente a 6.400 metros. Velocidad promedio 700 kilómetros por hora. Para el momento estaremos iniciando nuestro ascenso hacia el aeropuerto internacional de la ciudad de Bogotá. Estamos estimando aproximadamente 12 de la tarde, 40 minutos hora local. Condiciones meteorológicas de Bogotá son buenas, temperatura promedio de 20 grados centígrados. Les ofrecemos nuestras más sinceras disculpas en la demora del itinerario en el día de hoy, debido a que en las horas de la mañana el aeropuerto José María Corto de Río Negro presentó condiciones meteorológicas adversas para la operación, y este avión procedería de esa ruta. Este avión hizo Río Negro, Bogotá y posterior Bucaramanga, por eso pues es la demora en los itinerarios después del primer vuelo del día. Esperamos que esta demora no sea mayores inconvenientes para ustedes. Y la temperatura promedio en Bogotá con destino son 20 grados centígrados. Nuevamente por su atención, lo utilizan nuestro servicio. Muy buen día y muchas gracias. Thank you, señor. Bueno, lo poco que le entendí al señor fue, lo primero que dijo fue: yo sé que ustedes no me van a entender nada, pero igual les voy a decir lo que voy a decir. Ya, fue lo único que le entendí. Luego dijo, al modular el zoom del Tripulación lenguaje, iniciando descenso. el zoom del lenguaje dijo que estábamos 22.000 pies de altura, Hemos iniciado el descenso sobre el aeropuerto internacional a de la 14 ciudad de grados Bogotá. centígrados, Guarde su equipaje de mano, regrese al asiento, broche, ajuste el cinturón de a una seguridad. velocidad de 700 kilómetros por hora.